Alpha and Omega. Sluit net jou oë in teenwoordigheid van die We Here. worship you, our Lord. Kom ons nooi die Heilige Gees in. You are worthy to be praised. Yes, you are the Alpha. You are the Alpha and Omega. Ons prys die Here. We worship you, my Lord. You are worthy, You are worthy to be praised. Jesus. We give you all. Give you all. Lord. We worship you. We worship you, my You Lord. are worthy. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all glory. Jesus. We worship you, our Lord. You are worthy. Worthy to be praised. You are the Alpha. The You are the Alpha Alpha. and Omega. We worship you. We worship you, our Lord. You are worthy. You are worthy to be praised. You are the Alpha. You are the You Alpha are the Alpha. and Omega. We worship you. We worship you, our You Lord. are worthy. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all. We give you all. We worship you. We worship you, our You are Lord. worthy. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all. Give you We all. give you all of the glory. Verheerlik as die naam. We worship you. We worship you. You are worthy. Kom aan geliefdes, kom ons sluit ons oë. Vader, U wat groot van raad is, liewe Here. U is groot en gedigvol heerlik in die majesteit. Ek bid, liewe Here, hier is die byeenkoms, liewe Here, van vanaand. Ek bid eers van die Here, baie van ons het opgekom in 'n verwagting. En baie van ons is hier om U naam te verheerlik, liewe Here. Ek bid, liewe Here, hier is die bestuurder van hierdie bus vanaand, liewe Here. Ek bid eers van die Here, U het hom uitverkies, liewe Here, om vanaand in leiding te staan. Ek bid, liewe Here, as die mondstuk van U, liewe Here. Ek bid eers van die Here, dat U almal sal kom seën in die magtige naam van die Here. En ek bid eers van die Here, gaan ons nie verby nie, in die magtige naam van die Here. En die kerk van die Here sê, ons gaan die Here beter prys nie. Ons gaan die Here beter prys nie. Kom aan geliefdes, ons gaan die Here beter prys nie. Halleluja. Amen. Jesus. Praise Hallelujah. sy mooi naam. Praise sy mooi naam. Ons evangelis het sommer klaar die volk verwelkom en gegroet. En hy klaar ingebid. Dit wil sê ons gaan stap vir die Here. Sê Halleluja. vir iemand langs aan jou, kry jou reg. Hallelujah. Kry jou reg. Baie Here, ek hoop jy is by die regte neighbor. Maak verseker jy staan by die regte neighbor. Man, Jesus. moenie jou laat vashou vanaand nie. Prys die Here. Ek wil vanaand die gesag van die Here groet. Ons evangelis Arends, ons evangelis Gwyn, Pastor Kok en al die manne van hier ons pas hier so en ons dierbares in die banke. Kom ons gaan haal die volk vanaand met so 'n lekker koortjie en ons gaan dan stap. Prys die Here. Manne van Galilea, waarom Amen. julle so? Het julle kan nie geweet nie, Jesus het Kom ons opgestaan. begin aan van die Here.
van Halleluja. Arranca Jalaswa. Akala ni Khafiati. Akala ni Khafiati. Ana van Halleluja. Arranca Jalaswa. Akala tani Khafiati. Jesus Akala. die heeft opgestaan. Hij is niet meer op die kruis, die heeft opgestaan. Hij is niet dood en niet aangeworven.
خفيفني جلالي خفيفني جلالي خفيفني يا رب يصير برايسي جلالي خفيفني جلالي خفيفني جلالي خفيفني فاضرني يا الراس البطي أسيري جاهو براو أسيري جاهو منيسي أسبرايسي جاهو مشالة أجلني خفيفني أجلني خفيفني أجلني خفيفني جيسس أتقبض ما أنا فرحانة ليها أعرف كيف الأسوأ أجلني خفيفني جيسس نيابة أجلني خفيفني أجلني خفيفني أجلني خفيفني إخراف أصلية نسيانس في خرايا أجلني خفيفني أي فارق بخستانة أي علي دوات ورفانة أجلني خفيفني تانكي مسياس تانكي يركونا تانكي جيسس فرلاسك الخلقة بخلقة بفريدك بخلقة أجلني خفيفني يا رب يصير أمباتي يصير ماكينة مخروج يأس بإساء يأس أصدر فتح تدني بخير The name of Jesus. Istina join is San Fanchuna. Is the lamb geslacht. Is the balsam van Gilead. Is the bemande van mijn arm. Ja, Rab. Mijn ziel prijzen. Mijn ziel verjaarlijk is. Het is dankbaar, Jehovah. Dank je, Jesus. Kan iemand toch in Here so lekker prys gee? Dank je, Kan iemand die Here prys? Jesus. Die krag van die Here. Vader van die Here. As van die huis. Dank je, Jesus. Jesus. Dank je, Jesus. Spirit. Over me. Hallelujah. Spirit move.
Spirit, move. Make my life whole again. Spirit, move. Spirit, Spirit, over and over. Hallelujah. Thank you, Jesus. Prys Halleluja. sy geseënde naam. Ek kan ek die kerk vra net gou hulle sitplekke in te neem.